lupa subscribe tim Wawas. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube tim Wawas Official. Dimanapun kalian berada, mudah-mudahan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini saya sedang berada di Desa Lembengan, Kecamatan Ledokombo, masih di kawasan Kabupaten Jember tentunya. Kali ini dalam rangka cek sound amunisi terbaru New Tenso 99 yang pernah saya review sebelum-sebelumnya. Kalau dulu ini pakai CLA ya, tuh. Tapi sekarang upgrade terbaru memakai boosternya Blizzard. Itu ya. Ada 6 box single 18 in untuk ketebalan refleks 1,8. Ini tanpa low ya. Untuk mid high 10 in dan hornnya 6 sama. 10 innya juga 6. Ini saya sudah dengarkan suaranya barusan ya. Cukup mantap ya, mantap. Kita lihat dulu ya. Untuk tipe speakernya sendiri di sini ya, ACR Fabulous 18 in nah ya, yang tipe 86 nah ya. Masih belum di tekstur mentahan, masih ya. Untuk di atas, untuk middlean sudah full speakon. Itu yang di bawah masih belum speakon ya. Pergabelan Nenhi kayaknya ya. Nah ya, yang dipakai sub asli V18 TD 18.000 TD, main 2,7 nih. Untuk hacknya asli HMD 48 ya. Gini kan dulu ya nggak ada lah. Ini masih belum terpasang speakernya ya. Gajahnya ini. Kita lihat ke ACC ini. Untuk mixernya di sini asli Winner 12 channel ya. Asli untuk equalizer asli dan manajemennya DBX ya. Oke. Sekali lagi kita bincang-bincang dengan ownernya. Ini sudah selesai nih ya. Bahasa sudah cek sound ini. Dan suaranya masuk ya. Mari pulang. Kenyang. Hari bos. Kata-kata hari ini bos. Tuh apa yo? Mari jiwa. Iya bos, apa bos? Kata-kata bos. Kata-kata yang bener. Kesek. Soki tak baru bos. Iya bos. Mari kata-kata bos. Oke. Kita coba bincang-bincang dengan sang owner dari Tenso 99. Assalamualaikum Mas Riko. Waalaikumsalam mas. Mak abang sibuk mas. Sibuk mas ya, nyoba bokanyar mas. Oke. Mak pas pindah ke Bostor mas, gimana ceritanya mas? Pengen rasa baru mas.
Oh, pengen tantangan ataupun Ah. nasabah begitu ya. Pengen tantangan. Beda sama mas. Di sini kan booster ini nggak ada mas. Oh, masih minim ya Mas Masih ya? minim. Kalau CLA ini sudah banyak. Sudah banyak ya. Iya. Kalau CLA sudah 1 juta umat begitu ya Mas ya. Ini mau OTW 1 juta umat juga ya. Booster ini Mas. Booster. Oke, mudah-mudahan tambah banyak peminatnya. Amin, gitu ya. amin. Kesan-kesannya untuk boosternya gimana? Puas atau gimana Mas? Puas mas, puas. Sama suaranya itu enak mas, booster mas. Oh, beda dengan anunya Mas ya. Beda mas. Rendahnya dapat mas. Kalau Oke. mayoritas booster nih rendahnya dapat mas. Rendahnya dapat gitu ya. Kata-kata untuk hari ini. Apa mas? Tetap berjuang mas meskipun dompetnya kosong mas. Meskipun ke Mas ya. Iya mas. Oke, namanya kita pejuang ya Mas ya. Pejuang mas. Bukan pewaris saya mas. Pejuang. Oke, Mas. pejuang begitu Iya. ya. Oke, mudah-mudahan Mas Riko sehat selalu Amin. dan Tenso tambah banyak job. Amin mas. Amin, amin, amin. Seperti biasa, boleh request lagu Mas? Bisa. Oke, terima kasih Mas. Bima Marvin.
saya akhiri konten kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.